Yog koj tuaj pom kuv maj khij tau hav zoov li no, qhov thib ib uas koj yuav ua yog koj ua dab tsi ua ntej? Uas yog tias kuv tuaj pom koj raug khij li ko tom hav zoov yom, piv xam tias tsis muaj ib tug neeg li na, ces kuv mam mam muab kuv txhais tes coj los, tsis muaj ib tug neeg li yom, koj ib leeg xwb no ces kuv tuaj txog ces kuv pom koj maj khij li ko no ces kuv mam mam los ntawm koj. Ces kiag peb txiv neej ces yus yeej ntsia tsis tau ib tug hluas nkauj nws raug khi, raug cuab raug khi li ko li. Ces yus yeej mam mam muab nws pab no mas yom, yus mam muab nws pab ces uas yus kuj muab yus txhais tes no ncav mus de, daws txoj hlua, coj mus daws txoj hlua ces yus kuj tso nws los xwb mog, yooj yim mus no xwb, pab nej xwb ne. Ces kuj coj koj mus tsev, coj koj mus ntsib koj niam koj txiv xwb los mog. Ces peb txiv neej pab no xwb.